The greatest fear of man. Prithibi te jiman bi manu ase, etu sob manu khan laga ekta dangor bhoi ase. Aru etu bhoi tu hoile mora, death. Etu prithibi te jiman bi jonom hoise, moribole sob jon bhoi kore, moribole mon nai. Kun bi etu prithibi te bachibole mon ekta thake. Etu karone manu laga sob para dangor enemy, dushman, aru manu laga sob para dangor bhoi tu hoile mora he ase, death ase. Kile koile, ami khan olop kamjor hoile vitamin loi, bimar hoile medicine loi, exercise khan kore, jogging te jai, diet control kore, bhal bhal kotha khan ami khan khai thake. Kile? Kile koile moi khan bhoi ase to, gao ekta bia hobole dibole mon nai. If little pain somewhere in our body, agar ami khan la gao te kunba phale chutu ekta bikhaise koile bi, "Are, ki hoise? Keneka hoise? Ki koribo? Ki khabo?" We all afraid. Sob jon bhoi kore. Ami khan sob jon laga gao mangso te ahi thaka la kotha para moi khan bhoi kore. Kile koile, ami khan bhoi ase etu. Moribole mon nai. Sob jon jinda thakibole mon ase. 93 years bura ekta moi laga nana. Tai moribo laga last stage te moi tai ke hudise, "Nana, moi ki kori dibo?" Koa time te, "Moi ke Guwahati hospital te lobi na." Kun bi moribole mon nai. Aji hospital te, aji alag alag clinic te, alag alag doctor logote, alag alag appointment ase, alag alag bimar khan loi kene, kile bachibo pare. Ami khan khabole thakibi na thakibi, dawai pani kuribo karone moi khan age te kori jai. Kile mane, death tu hoile, mora tu hoile, sob para bhoi ase. Number one point, death is a common for every mankind. Mora tu hoile sob manu karone common ase etu. Sob manu laga life te mora laga din ekta tu log kuribo, kuribo. Apni ki hobi nohobi, death don't care you. Mora para apni ke care nokore. Ek din to ami khan sob jon moribole he ase. Death don't care you who you are. Apni kun ase, ki ase, death para, mora para care nokore. Millionaire ekta bi moribole ase. Garib ekta bi moribole ase. Millionaire khan, dangor dangor dhon sompoti thaka manu khan bi mori kene he jaise. Aru garib ekta bi morise. Death para sob ke ekta he hisab para treat kore. Death treat everybody in the same way. Ekta he hisab para, death ekta para treat kore. Politician bi, police bi, bacha bi more de, mori ja laga bishi ase. Teenager bi moribo. Aru old people, bura buri manu khan bi moribo. That means death laga usor te umor nai. Ketia mora laga din ahibo ami khan kun bi najane. Manu khan bhabna kuribo pare, etu jawan ase, etu bacha ase, etu dangor manu ase, etu chutu manu ase, tai etu ase, tai etu ase. Death para etu ke care nokore. Sob manu mora moi khan log pai. Because death kill everybody. Number two point, equalizer, sob karone equal treat kora tu hoile death he ase. Ami khan laga father of the nation, Mahatma Gandhi bi morise. Abraham Lincoln bi morise. Poisa para gao mangso bachabole para nai. Scientist para try kurise manu ke bachabo karone. Moribo laga thaka ekta manu ke bi scientist para experiment kurise tai ke namorabo karone, jinda rakhibo karone, hoile bi morise. Eneka eneka scientist para medicine khan ulaise ki moribole jai thaka manu ekta ke injection mari dile aru bi tai life pai jabo. Etu bi fail hoise. Prithibi laga manu laga dimag, buddhi, medicine nohole bi paisa, taka aru dhon daulat para death ke rokhabo napare, mora ke rokhabole napare. The only thing man cannot stop, cannot postpone, cannot delay, cannot avoid or ignore is death. Mora he ekta enika ase, kun bi manu, no mankind can control. Etu ke control kuribole napare, rukibole, rokhabole napare, postpone kuribole napare. Hoi, ketiaba kole, "Oh, meeting ekta olop postpone kuri dibo de," paribo. Ami nokuribo etu kam tu, etu bi kuribo paribo. Kunba jaga te church te aji najabo nohole bi, etu meeting te olop deri te jabo, etu bi paribo. Bisi kotha khan bi ignore kuribo paribo, hoile bi death, mora laga din, mora laga homoi, apni eku bi kuribo naparibo. Etu prithibi te eneka eku bi kotha jonom hua nai, juntu kotha para death logote compromise kuribole pare, deal kuribole pare, ekta bi nai. Number 4 point, death is the final solution. Bhal para hunibi de, moi bisi dangor kotha khata homoi te koi ase. Death ekta tu hoile final solution ase. Apni kiman bi dangor God gifted hobo pare, apni kiman bi Ishwar kam kuribole pare, death para apni ke bi log kuribole ase. Apni bhabna kuribo pare, "Moi nathakile tu etu church ki hobo? Moi khan nathakile tu keneka hobo? Oh, moi nathakile tu bosti khotom hoi jabo, desh khotom hoi jabo, eneka hoi jabo, eneka hoi jabo." Chinta nokuribi. Death will get you. Ek din death para log kuribo. Manu khan bhabna kuribo pare, tai ami khan karone besi dangor ase. Nohoi. Moi laga biswas nai. Hitler para bi eneka koise to. Hitler para eneka bhabna korise, "I am the most powerful man in Europe. Europe te moi sob para powerful manu ekta ase," koise de Hitler para. Tai bi morise. Tai bi morise. Michael Jackson 24 hour doctor loi kene berai. Tai laga bohi thaka laga chamber nohole room to bi oxygen lagai, tai khana kha para loi kene, laga para loi kene sob medical doctor para test kuri ne tai di di. Hoile bi tai sob para khata opor te mori jaise. Normal life ekta manu juntu bachi bi bachibo para nai. Iman care kora pichete. Etu prithibi te besi eneka manu jonom hoise, jun para bhabna korise, "Hum nahi to kuch bhi nahi." Besi jaldi jai ase. Bala biswasi khan, death is a solution. Apni keneka bachi ase, etu besi important ase. Kun karone solution ase? Moi tinta point rakhi di ase. To etu jabi apni search kuribi, bisabi, poribi Bible. Number 1, reign of terror. Isor para dia laga prithibi ke galat tarika para chola manu khan karone death solution ase. Besi jaldi. Number 2, to moi laga kotha he hobo lage. Without me, there is no one. Kun bi nai. Moi laga kotha hobo lage. salvation for them. Oppressors, manu ke dabai kene, manu ke girai kene, niche kuri kene, nijor kotha uchar kora. That tai khan karone bi salvation ase. Saul bi bhabna korise, moi Israel raja kun bi na. Isor la kotha namana hoi jaise, Isor la kotha te nabera hoi jaise, Isor para tai ke bi hatai dise. That is a solution. Saul raja mora loge loge David ke sob manu para welcome korise, moi khan laga raja. Herod bi eneka he korise. Herod bi Isor laga bhal kam ke rokhabole kosis korise. Death, jetia Herod tu morise, bisi manu khushi hoise. Sob para bia ekta manu morise. Bala biswasi khan, Jewish khan bisi khushi hoise, jetia Hitler morise, kile mane tai para 6 million manu ke moraise. Tai laga death te manu khan khushi hoise. Etu karone moi kobole mon thaka, apni aru moi laga life bhugi kene, agar moi khan Isor bhabna kura laga jibon nabache bole, solution ase de, death tu mane. Be very careful. Besi hosiar koribo lage de. Because that is the ultimate fear of man. Mora tu hole manu khan laga sob para dangor bhoi ase. Kun bi manu eneka nai, juntu manu kobo pare, death logote moi bhoi nokoribo. Death log pa loge loge tai helpless hoi jai. Helpless eneka word ase, juntu laga kotha te eku bi koribole napare. It is too real and too alive. Apni laga family manu, apni usor te mori kene ase bole, apni one of the helpless person hoi kene thaki ase tate. Apni eku bi koribo napare. Apni aru moi iman mori jai, apni aru moi iman giri jai, apni aru moi iman komjor hoi jai, apni nijor ke test koribo pare ki hosa bi death tu hole bisi khatra ase. Eku bi koribole napare. Moi laga jawan kaka ekta, moi United Baptist Church te aha piche te etu ghatna ghatise. Tai food poisoning nisna hoise, aru doctor logote loi kene dekhaise, multi specialist te food poisoning koi kene tai ke bhal para dawai khan dise, bhal hoise, sam te ghor jai jaise. Aru rati te tai eneka vomiting hoise, aru tai pet bikhaise koise, chest bi bikhaise koise, food poisoning laga ase, aru bi ami dawai pani korise. Moi laga brother in law, Sibu aru moi duijon tai ke log kuribole jaise. Aru tai ke log kura tu tai hasi ase. Aru moi laga bhai Gobin ete ase. Ami tinjon jai kene bohi ase aru tai iman hasi ase, majak kuri ase. Eku bi howa nai, moi ekdom bhal ase. Aru ami khan, aru moi laga baba, moi laga kaka khan, moi khan sob jon plan kuri ase tai ke bhal hospital te loi kene jabo. Ticket kati ase, phone te pra train laga ticket kati ase, Guwahati te loi kene jabo, Apollo te loi kene jabo. Aru doctor logote bi contact kuri ase, line te ase moi khan. Eneke, eneke, eneke ase. Dimapur laga doctor khan dhoribo para nai. Apni keneka koi? Loi kene ahibi, kali laga appointment ase, sam te ulai jabi. Doctor logote appointment loi ase. Hosa kotha koi ase. Ami khan tinjon bi tate jinda ase, tate witness kuri ase. Aru ami khan sob jon eneka bohi thaka time te tai bathroom jaise. Aru bathroom pra aha ja time te koise tai pra, "Moi najabo. Season ase, moi kam bisi ase Dimapur te. Moi laga office moi sambhalibo lage, moi bohibole bi time nai. Etu karone moi bhal ase, moi najabo. Etu kam tu olop khotom kuri kene ami khan olop aram pa piche te ami khan treatment te jabo de." To eneka koi kene tai bathroom te jaise, jai kene 2 minute bi hua nai, aya kuri kene polai kene aise tai eneka bend hoi kene. Ahi kene moi laga bhai Gobin laga godi te kobo na, tai laga gao te hat di kene tai gira tu hole, loge logote life khotom hoise. "Ki hoise kaka, ki hoise, ki hoise?" koa loge loge tai jai jaise. Etu ase death. Ami khan saise chuku para. Test korise, death keneka jai, keneka hoi. Tai hospitalize hua nai, tai 4-5 mahina sal treatment te, under treatment te thaka nai, tai laga gao te eneka bimar thaki thaki kene bacha laga manu bi nohoi, fit aru bhal ekta manu, within a hour kobo, tai laga life tu hoile jaise. Etu ase death. Apni ki bhabna aru ki planning kuri ase etu prithibi te? Ki loi kene jabo aru ki kuribo koi kene planning kuri ase? Planning kuribole eku bi nai. Apni bachibole pari ase, jinda ase, Isor ke he dhanyabad dibi. Isor ke mahima kuribi, prosongsa kuribi, tai laga bhal kam kuribi. Kile mane? Kile mane? Death is the only appointment every human must keep. Death tu hole ekta he appointment ase, har ek manu para Isor laga usor te lobole lage. Praise the Lord. Appointment ase death tu hole. Apni aru moi keneka bhabna kuri ase? Death, mora laga din tu hole Isor logote apni aru moi laga appointment tayar hoi jai ase. Apni logote eku bi choice nai. Apni aru moi logote eku bi choice nai. Sob manu ke ekta tarika para death para kam kore. Death is a appointment. Note kuri rakhibi de. Are you prepared for your appointment today? Aji apni laga death laga appointment karone apni tayar ase na nai?